хуламӑр Шупашкар, Пур ҫанталӑкра та эсӗ капӑр. Хуняма кафе кунта, Апат-ҫимӗҫпе йӑпатӑн эс чуна. Чун шӑнса кӳтсен пӗлетӗп, Шӳрпе ҫиме сан пата кӗретӗп. Ырӑ кун сире, Георгий Андреевич. Тахҫанах курманччӗ. Ырӑ кун, Ҫӗн ҫул, ҫитсе тӑнӑ Ҫӗн ҫул ячӗпе сире. Ырлӑх, сывлӑх, телей. Хӑвӑр мӗнпе, мӗнле ӗмӗтпе пурӑнатӑр-ха, мӗнле шухӑшсемпе, мӗнле тӗллевсемпе малалла пурнӑҫа калӑпласшӑн, тархасшӑн, сире сӑмах. Халь кӗскен каласан ҫак ҫулта 2023 ҫулта хамӑр коллективпа ансамбль ҫулӑм тӗп управлени МЧС, чрезвычайный лару-тӑру Чӑваш Республикинчи коллективпа пӗрле паян пуҫтарӑнма шутларӑмӑр. Нумай, нумай тӗл пулман. Вӑл пирӗн ҫак коллектив ҫул пламя 25 ҫул тултарчӗ. Паллӑ тума халь хатӗрленетпӗр. Кӑҫал 23-мӗш ҫулта пӑртак пуҫтарӑнма та юрамасть юлашки вӑхӑтра пӑртак чир-чӗр пулнӑ пирки ҫавӑн пирки пуҫтарӑнмарӑмӑр. Халь 23-мӗш ҫулта пуҫтарӑнса ҫак 25 ҫула ҫулӑм ансамбльне пысӑк уяв тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа та хамӑр ушкӑнпа паянхи кун Георгий Андреевич пӗрле ларса канас терӗм. Паянхи пысӑк уява малалла 25 ҫул ӑна наци библиотекинче или хамӑр МЧС клубӗнчех тӑватпӑр. Ӑна кӗтсе илме 25 ҫул ятарласа значоксем те турӑмӑр, медальсем те турӑмӑр. Медальсене мӗнле парасшӑн, значит, кам 25 ҫул ҫӳренӗ, ҫавсем и смотр-конкурссенче Раҫҫейӗпе мала тухнӑ лауреатсене ҫав медальпе парса чысласшӑн. А вот, Георгий Андреевич, ведь чӗрӗк ӗмӗр, 25 ҫул чӗрӗк ӗмӗр. Ведь тӑван халӑхшӑн ҫапла Чӑваш ҫӗршывӗшӗн эсир ӗнтӗ Чӑваш ҫӗршывӗнче кӑна мар, ют халӑхсен хушшине те тухнӑ. Эп пӗлетӗп, Ирландие Е Исландире пулнӑ эсӗ? Ирландинче. Ирландинче. Вот халӗ чӑваш коллективӗ ҫапла ӗнтӗ эсир унӑн пуҫарӑвӗ ҫак ӗнтӗ мӗнле калас эсӗ и композитор, сӑвӑҫ санӑн репертуарта или коллективӑн репертуарӗнче пӗтӗмпех сан юррусем, сӑввусем. Ҫапла ӗнтӗ вӑл питӗ пысӑк чыс. Ҫак ҫӗрпӳ ҫулне асӑнса хамӑр коллективра ҫуралнӑ. Унта ҫыраканнине те сӑввисем ҫыраканнисем пур, кӗввине те ҫыракансем пирӗн хушӑра пур композиторсем. Вот юлашки вӑхӑтра халь творческий вечер ирттертӗмӗр наци библиотекинче Надя Кириллова. Ун юррисем анчах янӑрать. Кунта ҫакӑнта хамӑр коллективра ҫуралнӑ юрӑсем анчах янӑраҫҫӗ. Пулас 25 ҫул ҫак уявӗнче. Ҫавӑнпа та мухтанса калама пулать. Пирӗн ҫак пирӗн коллективра Раҫҫейпе чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви хушшинче финалӗнче те пӗр ҫын кӑна мар лауреат пекне ҫӗнсе илнисем пур. Вӗсене чысласшӑн. Вӗсем хушшинче вот Надя Кириллова терӗм, вӑл композитор. Осокина Клара Александровна. Вӑл тоже эпир пӗрле нумай унпа пӗрле пӗр, пӗр ушкӑнра юрланӑ. Вӑл. Сӑввине те ҫырма пуҫларӗ, кӗввине те лайӑх ҫырать, лайӑх хитре юрлать те. А тата ман калас килет, халӗ Мускавра Ольга Александровна питӗ паллӑ композитор. Мускавра телевидени, центральный телевидени унта та вӑл тухать. Вӑл питӗ ырӑ кӗвӗсем ҫырать. Вӑл 1900, а нет, 2009 ҫулта ноябрь хулинче Ямал-Ненецки финалта Шупашкар Чебоксары автор вӑл юррипе лауреат ятне ҫӗнсе илчӗ. Ҫавӑнта питӗ пултаруллӑ. Лауреат ятне илнисем пур вӗсем. Вӑл тепӗр Шмелевӑпа, Лидӑпа пӗр кӑна анчах мар лауреат ятне илнӗ Сурков Мишӑпа оригинальный жанр ӗнтӗ номинаципе пӗрре кӑна анчах мар ҫак номинаципе лауреат ятне илнӗ коллективра пур. Калас пулсан, халь ҫак 25 ҫул хушшинче 100 ҫын та ытларах пирӗн коллективра, ушкӑнра, ушкӑнра хутшӑннӑ. Георгий Андреевич, ҫав халӑха пуҫтарасси ертӳҫӗрен килет пулӗ. Симпати, ҫынпа калаҫма пултарни. Калпӑр пур ҫын та ҫапла пуҫтарса, хӑйӗн коллективне ҫапла шанса чӗрӗк ӗмӗр вӗт упраймасть. Унта ӗнтӗ сана чыс. Унтан та килет пуль-ха. Тата вӗсем вот юрлама, кӗвӗсене юрлама, ташлама юратакансем, вӗсем вӗсенчен килет нумай. Вӗсен пултарулӑхӗ те, вӗсен желани, вӗсен кӑмӑлӗ пур пулсан пыраҫҫӗ. Эп ӗнтӗ пурне те питӗ кӗтетӗп, кӗтсе илетӗп. Вӗсем ҫӳреҫҫӗ. А мӗнпе каларӑм, 120 ытла. Унта эп шутласа пӑхнӑ-ха, Раҫҫейре конкурсӗнче участвовать тунисем, хутшӑннисем 46 ҫын пирӗн ҫак ҫулӑм коллективра. Ҫулӑм вӑл пирӗн это калас пулсан малтан, халь малтан «Живи и помни», «Служу Отечеству» теҫҫӗ. Вӑл ҫулӑм ансамбльте ҫав номинаципе выступать тунӑ. Халь вӗсем уйрӑм та питӗ пултаруллӑ, питӗ пултаруллӑ. Унта Андрей Барабанов отставкӑри полковник ертсе пырать. Тепре ҫыракансенчен Калина Кӗмел Серебрякова. Упин патна нумай юрланӑ. Ун юррипе, ун сӑввисемпе мӗн чул юрӑ юрлатпӑр. Пирӗн ҫулӑм ансамбльте те яланах хальхи вӑхӑтра та кашнинчех тӗл пулаймастпӑр пуль-ха та, но вӑл та пирӗнпе ҫыхӑну тытать, пырса ҫӳрет. Халь те ҫак уява килессе шанатӑп. Кӗтетпӗр. Кӗтетпӗр. Баяница концертмейстер Арланов Владимир Иванович. Влади? Пӗрремӗш кунтанах. Халь те кунта, кунта юнашар. Тукебна лайӑх астӑвап. Вӑл тӑхӑрӑн ҫулсенче кӗрленӗ вӗт. И паянхи кун та ҫапла унсӑрӑн пӗр концерт та иртмест пуль. Вӑл яланах пирӗн баянист та вӑл ӗнтӗ мӗнле калас пулать, вӑл музыка пайӗнче эпир унпа ҫитмӗлмӗш ҫулта сенчех вӑл студент пулнӑ. Институтра вӗреннӗ чухнех ун чухне МВД Шалти ӗҫсен министерствин клубне ҫӳреттӗмччӗ, ҫавӑнпа питӗ юлташла вӑл тӳлевсӗр пирӗн пата кашни концерта, кашни репетици пӗрле ҫӳреп вӑл ҫак 25-26 ҫул пӗр сиктермесӗр пӗрле ӗҫлетпӗр. Уна ман питӗ тав тӑвас килет. Ҫавӑн пекех тата Надя Кирилл терӗмӗр. Вӑл та 10 ҫул хушши, вӑл пирӗн хушӑра, вӑл аккордеонпа ӗнтӗ вылятчӗ. Вӑл та пӗрле. Ҫакӑн пек калас килет. Композиторсем енӗрен баянист. Нумай пулмасть Юрий Дмитриевич Кудакова кӑлартӑмӑр эпӗ. Одноклассники пин-пин-пин. Паянхи кун та унӑн калаҫӑвне илсе каяҫҫӗ ҫынсем, интересленеҫҫӗ. Питӗ нумай ырӑ сӑмахсем Кудаков пирки каларӗҫ. Ман та уна халь тав тӑвас килет. Пирӗн халь юлашки юлашки это финальный смотр конкурс республикӑра хамӑр подразделенисем хушшинче пирӗн кашни ҫулах смотр конкурс пулать. Кӑҫал 11 номинаципе ирттертӗмӗр. Кудаков кашнинчех жюринче. Ну, финал Российӑра та жюринче пулнӑ. Кашни ҫула ҫампа ман питӗ тав тӑвас килет. Пултаруллӑ, ун кӗввисем, ун юррисем. Вӗсен юррисемпе мӗнле калас ачаран юратса итленӗ. Халь те хӑй те пултаруллӑ. Каласанах пӗр шарламасӑр пырать, пырать. Комиссинче ларать. Вот, питӗ ӑна ман тав тӑвас килет. Ун пек ҫынсене, паллӑ ҫынсене ӗмӗрӗпе тӑван халӑхшӑн ӗҫленӗ ҫынсене пирӗн манмалла мар, асӑнса хӑвармалла. Чыслӑ вӗсен чысне хисеплесе вӗт кун-ҫулшӑн, тӑван халӑхшӑн ӗҫленӗ. Ҫав чи пахи, ҫав чи пахи. Ну, сире ӑнӑҫу сунатӑп. Салам, девочки, с Новым годом! А, салам! Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те! Салам, салам, Надежда. Спасибо, все с Новым годом! Георгий Андреевич уявӗнче паян вӗсен Ҫӗн ҫул ирттереҫҫӗ. Эсӗ тата пӗччен мар. Халь ветеран труда пулнӑ май, почетный пенсионер, ҫавӑнпа чӗннӗ кайма вӑхӑт тупса тӑрӑшатӑп. И ман ҫумра ларать ведущая солистка ансамбль Хлегемӗн ҫулӑмӗ Кадыкова Светлана Никитична. Вӑл тоже ҫӗн ҫул ячӗпе ӑшӑ сӑмах каласшӑн. Паллаштарар-и куравҫӑсем? Ага, Елӗк районӗ вӑл. Элӗк районӗнчен, Тенеял ялӗнчен. Халӗ пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей пурне те пултӑр. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пултӑр пурне те. Юрать. Эп мӗн каласшӑн, ҫавӑн пек чаплӑ ансамбль хӗлхем пулсассӑн Чӑваш Республикинче вӗсен ертӳҫи, вӗсен ертӳҫи Георгий Андреевич Хавал, пирӗн самый паллӑран та паллӑ вӑл юрӑҫ та, композитор та и полковник еще МВД. Вӑл ҫак ансамбль ҫулӑма ертсе пырать. Чӑваш халӑх пӗтмест те шутлатӑп. Каласшӑн, Хӗлхем ансамбль те пӗтӗм чӑваш халӑхне те ҫӗнӗ ҫулта Кролик ҫӑрӗнче сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, ҫемьере, ӗҫре пур ҫӗрте те. Салам, салам. Да, точно дождели. Фильм тума килнӗ. Олег Самана лично Какие дела вара? Сирӗн ҫумма лармалла пулӗ Кунта кил. Икӗ 2023 ҫул ячӗпе ҫул ансамбль ушкӑнӗ кунта кафене пуҫтарӑннӑ. Хунямара. Ҫак Ҫӗн ҫул уявне пӗрле пуҫтарӑнса Кӑҫал 25 ҫул ҫулӑм ҫитнӗ ячӗпе пысӑк концерт та хатӗрленетпӗр. Ҫавӑн умӗн ман пурне те хамӑр коллективра юрлакан хӗрсене, каччӑсене ырлӑх-сывлӑх телей, ӑнӑҫу пулмалла пултӑр. Ҫак ҫитсе тӑракан уява, пирӗн хамӑр уява, ҫулӑмӑн кӗмӗл праҫникне ҫирӗпленет. Ҫавӑнта пӗрле ушкӑнпе лайӑх ирттерсе ярать. Ҫавӑнпа та сире пурнӑҫра кӑҫал ӑнӑҫу, юрату, шухӑшланӑ шухӑшсем ҫитсе пурнӑҫланса пычӗ. Уйӑх ан пултӑр. 22-мӗш ҫула темле пулсан та чӑтса ирттерсе ятӑмӑр, а 23-мӗш ҫул лайӑхрах пултӑр. Ҫавӑншӑн чунтан Савӑнса эп ҫак черккене ҫӗклетӗп. Пурте ура ҫине тӑрса тӗкӗштерсе ӗҫер-ха. Ура ҫине тӑрар пуль. Ҫӗнӗ ҫула мӗнле кӗтсе илен ҫапла пулать. Ҫав пек пулать, тӗрӗс. Ҫавӑнпа та Ҫавӑнпа лайӑх шухӑшсемпеле, лайӑх сӑмахсем каласа черккесене ҫӗклемелле. Ӑнӑҫлӑ пултӑр тесе. Шампанское налейте вот туда. Кому, кому, кому надо? Так. Пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Ҫул ячӗпе. Унта Ҫӗнӗ ӑнӑҫусемпе, таса сывлӑхсемпе. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. С Новым годом! Пурне те сывлӑх пултӑр ҫӗнӗ ҫулта. Пӗрне пӗрне пултӑр. Пӗрне пӗри хисеплесе юлташла пурӑнмалла пултӑр. Давай. Ҫав ҫапла-тӑр. Айтӑр юрӑ юрласа илетпӗр Давай виҫҫӗмӗш унтатпӑр. Йӗрке аркипе виҫҫӗмӗш. Ваттисене аснар та. Георгий Андреевич, а сӗтел хушшинче ҫак уявлама мӗнле юрӑ пулать сирӗн? Пирӗн пӗрле пулмалла. Пирӗн пӗрле пулмалла, пӗр телее тупмалла. Да. Ҫавӑн пек-и? Авторӗ кунта, композиторӗ кунта ларать. Ял ятарласа Питертан килнӗ. Они специально не уехали. Да, юнашар мӑшӑрӗ ларать Сергей. Ялта вӗсем питӗ пултаруллӑ. Халь анчах Надежда Владимировна мӗне пулчӗ это творческий вечер наци библиотекинче. Ун юррисем анчах янрарӗҫ. Питӗ пултаруллӑ. Пирӗн ушкӑнра та 10 ҫул таран вӑл аккордеонпа выляса концертмейстер пулса концертсене яланах пӗрле ҫӳресе. Мӗн тери ырӑ юрӑ ун, питӗ нумай. Питерта унта пирӗн землячество диаспора ун юррисене юрлаҫҫӗ. Промолча. Пирки арки пултӑр. Кам пирӗнпе пӗрле ҫук паян, юрлакансем те пирӗн ҫухалчӗҫ. Ҫухатусем пӗрре те нихҫантан пулччӑр. Пулаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем, но арӑмсӑр, ан пулччӑр. Ура! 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 Ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр. Ҫемьере килӗшӳ пултӑр, юлташлӑх пултӑр. Ӗҫре ӑнӑҫу пултӑр. Самый главный сывлӑх ӗнтӗ хальхине сывлӑх. Ну, по возрасту, может, ну, там по, по, пока нет надобности, по, наверное. Ну, по специальности, может быть. Вот так. Они разведчики стратегического назначения. Ну, да, там, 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 Они там не нужны. По специальности. С Новым годом! Спасибо вам. Пригласили меня. Я, я к вашему ансамблю не отношусь. Только через Надю. Только через Надю. Все. Ну все, с Новым годом. Спасибо вам. С Новым годом, с Новым годом. То, что еще бьет одна у нас такой прибор. Надо было меньше налить. дальше. Надо было... Ну, мои дорогие друзья, да, я вас всех очень люблю. Конечно, скучаю. Там в Питере я по вам скучаю очень сильно. Вот Сережа говорит, он тост не умеет говорить, это правда. Он не умеет ни тосты, и речи. Он все время говорит, скажи. А, да, а ведь он, знаете, он хотел сказать вам о том, что, что через меня он влился в музыку. Он первый слушатель он. Все время я ему задаю вопрос. А как? Как ты считаешь? Нет, что-то тут не то. И что-то надо переделать. Вот когда переделываю, вот это то. Ну, и это, ладно, это отклонение. Да. Я просто хочу сказать, пусть в этом году у нас у всех будет счастливый год. Само то, что это год кролика, пушистика, который принесет много богатства и радости и тепла. И пусть нам в этом году всем будет тепло и радостно, и богатство, чтобы было. Чтобы Вселенная нас озарила деньгами, богатством, счастьем, любви, здоровьем. Самое главное – здоровье. Здоровье будет, и все будет. И работа будет, и деньги будут, правильно? Вот. И творческих успехов, самое главное, творческих успехов. В этом году, дай бог, чтобы у вас были еще концерты, вот, чтобы были новые песни. Могу вам еще новые песни передать. У меня еще новые песни появились. Вот. Так что пойте, сочиняйте. Всем вам благ. Присылайте слова. Да. Спасибо. Еще одна. Ну, не секрет. Порядке. Я своим хором спел твою песню. Так. Кургайксем. Ага. И в ДК «Салют» я спросил, Володь, о, что за песня? Такая шикарная песня у тебя, то, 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 то. Я там немножко Ага. по своему аранжировку Да, да, делал. да, да. И так далее, да, да, все. Он мне хор великолепно спел. Очень Ну, Руководители, многие у меня спрашивают, да где нашел эту песню? Я говорю, секрет. Я говорю, Новая песня. я говорю, с Питера прислали, вы не знаете. Там. Ну, немножко вот в таком духе там. Да, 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 да. Пойте, я даже очень рада, Ну, это что люди, мои... люди, если поют, господи, Да, чего я это очень же рада, хорошо. что мои песни идут в народ. Во, во. В Санкт-Петербурге мы тоже сейчас там тоже начинаем, у меня с этого года уже коллектив там набрался, и мы тоже будем там петь песни, составлять тоже сценарий, концерты. И с удовольствием девочки собрались петь, уже слова я вам раздала, да. Тоже даже квартет мы будем организовывать. И они очень довольны. Сказали новшество что-то в перемене, да, в концерте. Тоже так что будем петь. Приглашаю вас всех в Санкт-Петербург. Питер, ох, приедем, Летом. приедем, летом. Приезжайте на белые ночи. Мы тоже там в Чувашском землячество предоставим. Нет, великий Все друг там как бы песни исполните. Там ждут. Там на самом деле всех ждут. Приезжайте. Летом приедем. Приедете, да. Давайте. Надя. Всё. Когда мы приехали, они нас обнимали как родных, понимаете? Как они соскучились. Эсир хӑш районтан, эсир ӑҫта. Есть, есть. Ой, кунта тупӑнчӗҫ, ҫыртса пӗлеҫҫӗ, паллакансем пур. Вӗсем чӑнах та питӗ, вӗсен ҫав туслӑх енӗпе вӗсен, вӗсен питӗ Это Питер. Ҫирӗп. А вы не знаете, как встречают в Башкирии, татари, вот, которые живущие там чуваши. Они там встречают, о, ты это как родня, там, всё, там, давай, баню, там, давай, чего, о, ля-ля. Там обнимают, целуют, как будто мы черты. как будто. Кстати, в Башкирии уже поют песню «Пермь пролил мала». Ага, мне Галина Это уже Кемель, идет по Галина цепочке. Кемель прислала, там ансамбль какой-то, да, и поет. И все выстроились, у них тоже такой же, как концерт бывает, видимо, да? Он закончился, заключительный, и все в ряд выставляются сзади, в разные разных костюмах. И, да, и четвером все девушки в чувашских нарядах, там одна запевает тоже, Пирим был мала, и потом все запевают заключительно. Ну, и я, конечно, с сообщением. Она говорит, ой, как, а говорит, я не знала, кто автор. Короче, мы переписались, она попросила еще новые песни, Хуркавиксен ей очень понравилось. Так что в Башкирии тоже поют наши Поют песни. песню, господи. Да. Я говорю, в народ пошел, в народ. Конечно. Все, давайте. Плохую песню не заставишь петь. За- да, плохие Хорошие песни, песни не все будут запоют. петь. Да. Так что давайте за наше творчество, за наше, за ту красоту, которую мы несем в народ. И песня «Жить» нам помогает. И мы не стареем. Вы заметили? Мы не стареем. Поешь, Мы наоборот. Молодеем. Мы молодеем. Это настолько это хорошо и приятно. А вы заметите, вот есть такие люди, которые не поют, ой, там болит, тут болит, никуда не выйду, то там, и сидят, и вот дома сидя стареют. Не один. Да. Но они а не мы... двигаются, не- Они не У двигаются. меня, у меня в хор пел 91 год, умер муж, мужчина. И, ну, у него тоже жена рано умерла от рака и так далее. И он мне говорит, если говорит, вот я, я не ходил бы говорит, на хор петь, я бы говорит, не дожил бы до этих лет. Говорит, То-то, то-то, концерт, это, то-то, его все-то адреналин какой-то помогает немножко. Вот, Энергия. Да. Энергию. Я, говорит, Он сидел, подпитывает я, свою я, говорит, энергию. сидел бы, говорит, лежал бы на диване, смотрел бы, Да, никуда не ходил бы, да, я, говорит, да. не дожил бы. Это, говорит, очень мне вот так... Все-таки музыка, энергия, энергия музыки, она очень сильная вещь. Бог еще. Еще как она пропитывает все вот это вот, да. Положительные эмоции. Положительные эмоции, да. Мулкач ҫулӗпе сире чӗререн сывлӑх сунатӑп, телей пултӑр. Пушистых мӗн пек мулкач пек вӗҫсе кӑна ҫӳрӗр. Нимле чир-чӗр та ҫывӑхан ҫывӑртӑр сирӗнне. Сире пурне те, пурне те чӗререн сывлӑх сунатӑп. Кама та пулсан каҫ... Члентернӗ пулсан каҫарӑр мана пурне. Каҫару ыйтап. Счастьем. Желаю вам здоровья, счастья, любви. Обязательно любви. Без Ага. любви очень трудно жить на этом Да, белом да, да, свете. да, да, Вы да. прекрасно знаете, да? Так. И хочу сказать, что в этом году, в новом, я надеюсь, что наши репетиции возобновятся благодаря Георгию Андреевичу. Мы поэтому желаем вам очень крепкого здоровья. Мы ждем вас. Мы ждем, что вы нас позовете к себе. И мы будем продолжать нашу творческую деятельность. Да, и еще, так как я сейчас Надю послушала, она говорит, она у себя там создала ансамбль, я предлагаю дружить городами. Вы к нам, мы к вам. Кто меня поддерживает? И Тут городами. Вот так вот. Санкт-Петербургский чувашский ансамбль приедет О. в Чувашию. О. Да, О. а мы Мы туда, а мы туда. туда приедет. Вот я вам, нам песня «Жить и любить помогает». Давайте за... Ура! Ну как Я Емельянова Галина Васильевна, участница, солистка «Ҫулӑм», ансамбля «Ҫулӑм». Желаю вам крепкого здоровья. Все красивые слова, конечно, все уже сказали. Я присоединяюсь. И действительно, как Светлана сказала, репетиции пусть продолжается. Пусть наш Ҫулӑм продолжается. И ӑна сӳнтерме пирӗн мӗнле каламалла, ҫулӑма сӳнтермелле пултӑр, а пирӗн чӗресем ҫулӑмпа ҫунмалла пултӑр. Георгий Андреевич, дай Бог вам здоровья. Всем, всем, всем здоровья, здоровья, здоровья. Спасибо. И все. Спасибо. Что еще можно пожелать? И мирного неба над головой. Да. Вот самое главное. Нашим спасателям, нашим воинам. Пусть Иван Воин помогает. И всеми святыми, все святые, чтобы помогали, и мы молились за них, за наших ребят. Борис Владимирович Сусанин. В ансамбле со дня основания 1970, 1997 года. Работал в пожарной охране старшиной части. Ну, С Новым годом вас всех поздравляю. Желаю добра, здоровья. Хочу, чтобы слова Кикабидзе «Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вино наполнялся бокал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Будьте здоровы! Кузнецова Любовь Александровна. Этот, ҫулӑма ҫӳреп уже 18 ҫул пулмалла, уже ҫитрӗ пуль. Этот, не со дня основания, но уже давно хожу. Пенсинче тахҫанах. Эп ҫакӑнта ҫӳреп. Калама. По-русски говори. По-русски говори. Душу отвяжу, отвожу. Сижу, а то на пенсии, дома, а сюда прихожу. Все девочки молодые, веселые, здоровые. От них беру я пример и здоровье, и сама тоже выздоравливаюсь. Расцветаете душой. Да. Спасибо большое всем. Дай Бог нашему Сюлому расцветать, поехать в Санкт-Петербург. Об этом я очень мечтаю. Я поэтому, потому что туда не доезжала. До Новгородской области доезжая, а туда вот никак мечта у меня не сбылась. Дай Бог нам всем Пусть будут здоровья мечты. Да. на Новом В этом году. году пускай Да. сбываются Пусть все сбудутся мечты. наши Кадыкова Светлана Никитична ку ҫулӑм ансамбльте уже пӗр пилӗк-ултӑ ҫул уже ҫӳретӗп. Ҫиччӗмӗш-ши? Хам те пӗлмест миҫе ҫул. Ага. Пурне те кролик ҫул ячӗпе пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату сунатӑп. Пурин та сывлӑхсем пулччӑр, ачасемпе савӑнмалла пултӑр пурин та. Сывлӑх пултӑр пурне те. Спасибо. Спасибо. Кролик, кролик пек сиксе ҫӳремелле пултӑр Эпӗ Алексеева Нина Георгиевна. 20 ҫул ҫӳретӗп ҫак ҫулӑм ушкӑнне юрламашкӑн. Питӗ савӑнатӑп эсир сирӗнпе пуринпе те паллашнӑшӑн, пӗрле юрласа ҫавӑн пек савӑнса ҫӳренӗшӗн. Халь паянхи кун та эпир мӗнле лайӑх туслӑн пуҫтарӑнса ҫакӑнта ҫак 23-мӗш ҫула кӗтсе илтӗмӗр, кӗтсе илнӗ пекех пулать ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пуҫтарӑнаймарӑмӑр, но халь темиҫе кун иртни вӑл темех мар. Сире пурне те ман мӗн калас килет? Сывлӑхлӑ пулӑр, телейлӗ пулӑр. Начар самантсем пурнӑҫра ан пулччӑр, катара пулччӑр вӗсем. Пирӗн малашлӑхра лайӑх анчах пулса пыччӑр. Юрласа пурӑнар, савӑнса пурӑнар, пӗр-пӗринпеле тӗл пулар. Ҫавна сунасшӑн сире ӗнтӗ эпӗ. И айтӑр-ха пӗр куплет ман юратнӑ юрӑ юрласа илетпӗр. Чунтан савӑнар тӑвансем. Айтӑр, пуҫларӑмӑр. Чунтан савӑнар тӑвансем, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулнӑ чух савӑнар. Савӑнса пурӑнар! Ҫак паян сӗтел хушшине пуҫтарни хамӑр ушкӑн ҫулӑм пӗрле пулни мана чуна савӑнтарать. Халь нумай хушӑ пӑртак иртсе пулаймарӑм та тата мӗнле калас пулать, чир ҫак мӗнпе пур пирки пуҫтарӑнма питех хушмарӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗрле пуҫтарӑнаймарӑмӑр. Халь ҫак уяв иртсе кайсан паян каласшӑн, 11-мӗшӗнче юнкун, юнкун пуҫтарӑнатпӑр эпир, как обычно, юнкун 18 сехетре клуба пуҫтарӑнатпӑр. Ҫак программӑна малалла 25 ҫул ирттерес пирки эпир ӑна пӗлетпӗр программӑна. Питӗ тав тӑвас килет. Ҫак ҫулӑмра. Хутшӑнакансене, юрлакансене. Вӑхӑчӗсем те хӗсӗк пулсан та чунтан, чун чӗннипе, юратнипе, юрташна юратнипе пуҫтарӑнаҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ. Вӗт юрна ӑна юрлама тоже вӗренес пулать, вӑл тоже мӗнле калас пулать, пысӑк, пысӑк ӗҫ. Халӑх умне ҫитерсе халӑха савӑнтараҫҫӗ. А ун пекки пирӗн ушкӑнра пултарулӑхсем. Пирӗн пурте пултарулӑх. Ҫавӑнпа та музыкӑна юратакан ҫынсем, юрлама юратакан ҫынсем пуҫтарӑнаҫҫӗ чӗре туртнипе, кӑмӑл туртнипе. Малалла та ҫапла пултӑр. Ҫӗнӗ ҫула халь пуҫлатпӑр. Ҫак сӗтел хушшинче паян пиллӗкмӗш, анчах уяв хыҫҫӑн пуҫтарӑнатпӑр, репетици тума пуҫлатпӑр та вара пӗрле кунта каларӗҫ кӑҫал Питера та, Санкт-Петербурга кайса курас кӑмӑл пур. Ушкӑнра каяс текеннисем пулсан обязательно каятпӑр. Тӗл пулас пулать. Ҫавӑн пек пысӑк хулапа, чаплӑ хулапа. Тем более ман тата эп унта виҫӗ ҫул вӗреннӗ училищӗре. Маншӑн вӑл иккӗмӗш. Малтан вӑл Шупашкартан та чаплӑрах пӗлекен хула пулнӑ. Ҫавӑнпа та кайса курасчӗ. Ҫавӑнпа та сывлӑх пултӑр. Ҫак пуҫланӑҫе юрӑ-ташӑра савӑнтармасть, пуҫ савӑнтарасси, халӑха савӑнтарасси пуҫ та это пурнӑҫланса пытӑр. Мӗн чул концерт ак кӗнекене тухрӗ, пилӗкҫӗр концерт терӗмӗр. Мӗн чул халӑха пуҫтарса нумайӑшӗ шӑнкӑравлаҫҫӗ, хӑҫан килеттӗр? Халь ҫак икӗ ҫул пире питӗ нуша кӑтартрӗ-ха ҫак чир пур пирки. Пуҫтарнаймарӑмӑр, каяймарӑмӑр. Районсенчен чӗнеҫҫӗ. Пирӗн пушарный подразделенисем, пушарный анчах мар, ытти подразделени тӗп управлени чрезвычайный лару-тӑрура ӗҫлекенсем хӑҫан килеттӗр, хӑҫан тӗл пулатпӑр? Халӑх юратаҫҫӗ. Вӑл сирӗн пултарулӑх. Вӑл сирӗн, мӗнле калас пулать, сирӗн пит, сирӗн куллу, сирӗн савӑнӑҫ халӑха ҫав мӗне ӑша кӗрсе юлать те вара вӗсем питӗ хытӑ пире кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те ҫак хитре сӑмахсем каланӑ ҫумне эп те пӗрле ырлӑх-сывлӑх, телей. Темле йывӑр пулсан та пуҫтарӑнсан юрлатпӑр, савӑнатпӑр, кӑмӑл уҫӑлать. Ҫапла пултӑр. Пӗрле пулмалла. Ҫавна терӗм-ҫке-ха. Хӗвел ҫӳлте савӑнать, мана санпа та туртать. Пирӗн пӗрле пулмалла, пӗр-пӗрне юратмалла. Ҫурхи кунта савӑнать, пирӗншӗне кун пуҫлать. Ҫурхи кунта савӑнать, пирӗншӗне кун пуҫлать. Мӗн тери илемлӗ эп санпа пулни, Манӑн чӗрем савӑнать, манӑн чунӑм юр юрлать. Пире пӗрле пулмалла, пӗр-пӗрне юратмалла. Ҫурхи кунта савӑнать, пирӗншӗнех кун пуҫлать. Ҫурхи кунта савӑнать, пирӗншӗнех кун пуҫлать. Ҫурхи кун илемӗ манӑн чун ӑшши, Эп сана юратнипе пурнӑҫа илем кӳрет. Пирӗн пӗрле пулмалла, пӗр-пӗрне юратмалла. Ҫурхи кунта савӑнать, пирӗншӗнех кун пуҫлать. Ҫурхи кунта савӑнать, пирӗншӗнех кун пуҫлать. Пирӗн пӗрле пулмалла, пӗр-пӗрне юратмалла. Ҫурхи кунта. кун пуҫлать, ҫурхи кунта савӑнать, пирӗн ҫӗнӗ кун пуҫлать. Тавтапуҫ юрӑ авторне ак. Надежда Владимировна кунта пирӗн сӗтел хушшинче ларать. Унӑн юрри. Уна таҫта та, Питерта та юрлаҫҫӗ, Башкиринче те юрлаҫҫӗ, Чӑвашра халь пурте юрлатпӑр. Все пурте Пирӗн юрлаҫҫӗ. пӗрле пулмалла. Ҫавӑншӑн ӗҫетпӗр. Хуркайӑксем скоро будут все. Хуркайӑксем сейчас поют. Сейчас Мы припев только. Мы Кика-кика, хуркайӑксем, Салам сире, туссем, ӗрчеҫ, Телейлӗ пулчӑр кунӑрсем. Салам сире, туссем, ӗрчеҫ, Телейлӗ пулчӑр кунӑрсем. Тавах сире, хуркайӑксем, Пуҫ тайтӑр тӑван енӗшӗн. Эпир ӑсатнӑ ҫамрӑк ӗмӗр Сирӗн пире килмерӗ-ши? Кунтах тӳсетпӗр хурине те, Кунтах тӳсетпӗр шурине, Юрлатпӑр яшлӑх юррине те, Юрлатпӑр ватлӑх кӗввине. Юрлатпӑр яшлӑх юррине те, Юрлатпӑр ватлӑх кӗввине. Тавах сире, хуркайӑксем, Пуҫ тайтӑр тӑван енӗшӗн. Эпир ӑсатнӑ ҫамрӑк ӗмӗр Сирӗнпеле килмерӗ-ши? Забыла уже. Пыман-ши теперь леса вӑхӑтсем, Тинкере ҫул илсе килетӗп, Ҫав кунсене хуркайӑксем. Тинкере ҫул илсе килетӗп, Ҫав кунсене хуркайӑксем. Тавах сире, хуркайӑксем, Пуҫ тайтӑр тӑван енӗши. Эпир ӑсатнӑ ҫамрӑк ӗмӗр Сирӗнпеле килмерӗ-ши? Тавах сире, хуркайӑксем, Пуҫ тайтӑр тӑван енӗши. Эпир ӑсатнӑ ҫамрӑк ӗмӗр Сирӗнпеле килмерӗ-ши? Сирӗнпеле килмерӗ-ши? Ҫак юрӑ ҫинчен калас килет-ха. Ку сӑмаххисене юрӑ Сементер ҫырнӑ. Икӗ кун каялла кӑна вӑл ҫуралнӑ кунӗ. Ун патне ун патне кайса саламларӑмӑр. А Надя Владимировна, Надежда Владимировна Кирилловна, ҫак ырӑ сӑмахсемпе мӗн тери ырӑ кӗвӗленӗ, ҫавӑнпа та уна чунтан юрлас килет. Ку сӑввисене сӑввине тӗрӗс каласан те Юрий Сементер ман 80 ҫул тултарнӑ ятпа мана саламласа ҫырнӑ. Ун сӑмаххисем кам ӗҫли ӑнланаҫҫӗ пулсан. Ыр сӑмахсем, а тата кӗвви мӗнле лайӑх. Пултаруллӑ. На, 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 Надежда, ал паратӑп сана. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пек тата ырӑ юрӑсем ҫурат. Эпир вара юрлатпӑр. Татах кӗвӗлемелле пултӑр. А эпир юрласа Хорошо, юрать. Стихи присылайте. Щенок, я, он немножко подрастет, от врагов меня спасет. Молочко он сосет, туфельки он грызет, Зубки точит, спать не хочет маленький щенок. Зубки точит, спать не хочет маленький щенок. Есть у меня дружок, это маленький щенок. Я на улицу пойду, погулять с собой возьму. Молоко он сосет, туфельки он грызет, зубки точит, спать не хочет маленький щенок. Зубки точит, спать не хочет маленький щенок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Малышку он сосет, туфельки он грызет, зубки точит, спать не хочет маленький щенок. Зубки точит, спать не хочет маленький щенок. Маленький щенок, маленький щенок. Слова текста. Детские стихи она писала очень много. Сейчас не знаю, жива, не жива, не знаю. А вот эта песня так и осталась, и в Она детском очень, саду. очень, очень хорошая. Да, и детки у меня ее хорошо пели. И запоминать все хорошо, и не сложно. И не сложно? Валентина Серебряная, да? Валентина Серебряная. Она директор музея имени Чапаева. У нас сейчас не знаю, как судьба, уже это было уже давно. То Я есть когда еще в Чапаевске стихи, стихи для ее были, а музыка Музыка моя. В четвертом году уехал. Понятно. Фоминых еще был песни. Всех засадил за стол, пригласил Олега Владимировича. Ой, я так рад, что Оказался, да? в таком ансамбле. Я думаю, это 23-й год намного, нам надолго запомнится. Да. Да. Хорошее время, хорошие девчата, приехали с Питера. Долго говорить не буду. Всем желаю здоровья. Самое главное, да. Георгий Андреевич. Пьем за 23 год. Да. С Новым годом! За начало года. Как говорят, как встретишь, так и будет. А мы очень хорошо встретили, да? Вот чтобы у нас все было хорошо. Нормально будет. Ой, мы Новый год как встретили, это вообще не помню. Без музыки, в лоб? Да. Новогодний соловей. Вот такой. А ладошки ваши где?